Downo po welōnkach. Mōmy już po tych wszyjskich welōnkach, już żech ô tym godoł. Gryfnych ili lebo i niy. Niy godołech skorzij bez cołki miesiōnc nic we radyjoku ô tym ôstatnim, boch niy chcioł wos, moje wyroztōmiałe, za tela gorszyć. I tak ci sam blank niy miarkuja, eźli mōm sie radować, eźli być teskliwy i mieć mankulijo. Joch ci tam niy ma jakisich polityker, chociach bez 8 lot bōł rajcōm we Chorzowie, no ale swōj filip mōm, kukōm na lewo zajta, kukōm na prawo i cosik mi sie zdo, coroz barzij miarkuja, a przecach przedrzistoł, przefyrtoł na tym cołkim świecie 70 lot, co je ci coroz gupszy. A możno inakszyj. Kej jo sie ta gawca naôbkoło kole mie, to ci sie na isto festelnie dziwuja. Pizło mi już te 70 lot, tela żyja we tyj Polsce, a jeżech ci sam jeszcze na isto furt i jednym ciyngiym normalny. A możno i niy? Bo terozki, kej wlejza do szynku abo kukna do tego ôszkliwego interneca, to kożdy godo i godoł bez ôstatnie 2 lata corozki coś inkszego, a coś inkszego naszkryfloł na tych kartkach ôd welōnków. To, co idzie ujrzeć we telewizyji, to je blank co inkszego ôd tego, co sam u nos na krojce abo we piekarach idzie wypokopić na sztreka. Bo kej sie czowiek cosik tam poradzi przeczytać, zmiarkować, co przeczytoł, to ci zarozki mo do medikowaniŏ. Iże dramatym naszyj epoki je to, że gupota zabrała sie do myślyniŏ, jak to kejsik napisoł jedyn francuski mōndrok, kery mianowoł sie Jean Cocteau. I co by my sam niy godali, co by my sam niy wynokwiali, niy medykowali, prawie mioł na isto prowda śpiywoł Andrzej Sikorowski. Ale to już było i nie wróci więcej. I choć tyle się zdarzyło, tak do przodu się wyrywa głupie serce. Ale to już było, znikło gdzieś za nami, choć w papierach lat przybyło, to naprawdę wciąż jesteśmy tacy sami. Gryfno ta śpiywka kapeli Pod Budōm ze Krakowa, prowda? Gryfno, niy gryfno. No ale mie pora dni tymu nazod naszli kamraty, kerym sie chciało ô naszym Chorzowie dyszkutyrować. Możno bych sie niy doł zmamlasić, keby niy to, co jedyn gorol, niy ze Chorzowa, a ze Poznaniŏ, tela wargowoł, tela wynokwioł, coch musioł na isto cosik ô tyj mojij dziedzinie poczytać, no i sam napisać, przeczytać. Wiycie, mōmy gryfne legyndy, geszichty sknōłtowane ze Chorzowym, ze naszym Ślōnskim. I to ze tym wszyjskim, co nos sam trzimie. Na isto, co nos sam trzimie. Co niy dozwolo nikej inkszym ôszkliwcōm wykludzić sie kajsik na tyn diosecki zachōd, na tyn diosecki am Westen. I chocia nōm sie zdo, co nasze politykery miarkujōm, iże my sōm srogo potynga, to inksze medikujōm, wiedzōm na zicher, iże my sōm richtig sroge, no ale to pierōnym sroge angejbery i tela. Amerykōny tela miarkujōm ô nos, ô Polsce, co ô jakij tam na tyn przikłod Kambodży, terozki Kampuczy. A u nos we Polsce je jedne, je srogo zowiść, a zowiść je jak gorzoła. Niy idzie ô nyj pedzieć styknie. Elekstryka kopie, rojmatyka targo, a polityka festelnie capi. Tak choby te gōwno, kere prziflostrowało sie do szifa i wrzeszczy: „Płynymy!” Ojgyn z Pniokōw.